Herkese merhaba. Evet, şimdi biraz dedik ki şöyle ilk izlenimlerimizden bahsedelim. Kanada'nın Victoria şehrine geleli yaklaşık 1,5 ay oldu. Açıkçası hani ben biraz daha zaman geçmesini isterdim bu videoyu çekmek için ama ilk izlenimlerle ilgili en fazla talep gelmiş. O yüzden de dedik ki ilk izlenimlerimizden bahsedelim. Atakan, ne hissediyorsun? Şu ana kadar 1,5 ay geçti. Kanada ile Victoria ile ilgili ilk izlenim, ilk hissiyatın ne? Şimdi geldiğimiz coğrafyadan burayla arasında birkaç bir şey var tabii ki, illa ister istemez kıyaslıyorsun. İlk izlenimlerimde buna göre aslında ben söylüyor olacağım. Mesela insanlar otobüse binerken ve inerken şoföre teşekkür ediyorlar. Bu gerçekten kibarca bir hareket ve nezaket dolu. Bir gün bir durakta durduk. 5-6 kişi falan indi. Her inen thank you diyor. Driver, You're welcome. thank you. You're welcome. Thank you. You're welcome. Thank you. Gerçekten böyle gitti. Allah'ım yarabbim, çok komikti gerçekten. Bunun bir loop'a döndüğünü düşünsene. You're welcome, thank you. You're welcome, thank you. You're welcome, thank you. Ay, sonra tekrardan you're welcome dediği için tekrar thank you diyor falan böyle. Her inen O böyle teşekkür devam ediyor ediyor bu arada, falan. ayrı Neyse. ayrı. Hissiyat olarak benim herhangi bir hissim henüz daha oluşmadı. Yani ne çok böyle wow, burası Kanada, işte dünyanın birinci sınıf ülkelerinden bir tanesi gibi hani bir hissiyatım yok. Bu biraz bende hayal kırıklığı da yaşattı diyebilirim ama çok da böyle beklenti zaten oluşturmamıştım. Hani bir Avrupa kadar etkilemiyor eğer Avrupa'ya gittiyseniz. Çünkü bir tarihi yok, kültürel zenginliği çok fazla. Henüz biz daha görmedik açıkçası. Doğal zenginlikleri çok var. etkilendiğim söylenemez. Doğal zenginlik de belki havadan kaynaklı. Daha henüz o güzelliklerini de çok keşfedemedik. Çok tabii koşturmacalı geçti bu ilk 1,5 ayımız. Bayağı. En çok zorlandığımız şey neydi sence? Yani ev bulmakta çok zorlandık. Ondan sonra aksanları anlamakta çok zorlandık ilk etapta. Çünkü bizim konuştuğumuz aksanda İngilizceler burada maalesef ki yok. Kanadalıların bir aksanı var. Herif 30 saniye içinde sana 60 tane kelime söylüyor. Sen onları dekod edene kadar zaten kafan ambali oluyor. İşte Hindistanlılar popülasyonu yüksek. Onların bir aksanları var. Onlar daha bla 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 oluyor. Uzak doğulular var. Uzak doğulların aksanları var. Bütün bunları kafada harmanlamak bende birazcık zorlaşmıştı. Ama şimdi yavaş yavaş oturuyor hepsi, yani kulak doygunluğu geliyor. Bizi şimdiye kadar bu 1,5 ayda en çok zorlayan. zorlayan ev bulma süreci oldu. Hani gerçekten zorlayıcı bir süreç ev bulma süreci. O yüzden hani belki önerimiz şey olabilir, mutlaka gelmeden önce 1,5-2 ay ya da en azından 1 aylık böyle hani Airbnb gibi bir ev bulup gelmeniz. Bu arada aksanlar konusunda tabii ben biraz daha alışığım aksanlara. Çünkü daha öncesinde çalıştığım firmada da çok farklı ülkelerdeki insanlarla konuşma fırsatımız oluyordu. Ve o yüzden aslında aksanlara biraz alışığım. Ama tabii ki ana diliniz İngilizce olmadığında ve sürekli İngilizceyi kendi ülkenizde her gün kullanmadığınızda ister istemez zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Onların işte günlük konuşma diline alışmanız biraz zorlayabilir ilk etapta. Ama yani bu aşılmayacak bir şey değil diye düşünüyorum. Zamanla oturuyor zaten. Evet. Onun dışında eşya bulma konusu nasıl sence? Hani böyle evinize tuttunuz diyelim ki, evi tuttuktan sonra eşya bulması biraz daha kolay sanki, değil mi burada? Yani Facebook Marketplace üzerinde günde yüzlerce ilan girip yüzlerce ilan çıkıyor. Orada işte bu arada insanlar en temizini de satıyor, en pisini de satıyor. Çünkü işte bir şeyleri taşımak ve bir yerlere götürmek maliyetli şeyler. Onun için insanlar bunu yapmak istemiyor. İşte orada aynı anda 20 dolara bir tane kitaplığı satabiliyor ya da bir aynayı 10 dolara satabiliyor ya da ücretsiz verebiliyor. Eşya bulmak biraz vakit isteyen Evet, bir yani şey. şöyle diyebilir miyiz? Yani burada ikinci el kültürü çok yaygın. Yani Türkiye'de hiç böyle bir kültür yoktu. Burada Facebook Marketplace zaten çok kullanılıyor. Hem araba satışında hem ev kiralamada hem de bu tarz eşya bulmada. Ve burada sadece ikinci el eşyaların olduğu web siteleri de var. İşte Used Canada, Used Victoria gibi. Craigslist, Craigslist'te, Kijiji gibi.
Ve buralarda gerçekten insanlar eşyalarını ikinci el olarak hep satışa çıkartıyorlar veya ücretsiz veriyorlar. Biz de hani evimizin birçok eşyasını aslında bu şekilde de aldık. Çünkü burada daha sonrasında vazgeçmek istediğinizde bu eşyadan taşınmak istediğinizde taşınma masrafı çok fazla. Atamıyorsunuz, direkt çöpe o şekilde atmanız mümkün değil. Ekstra paralar Cezaları ödemeniz var. gerekiyor. Ceza ödüyorsunuz vesaire. O yüzden insanlar vazgeçtikleri eşyaları başkalarına vererek değerlendirmeyi tercih ediyorlar. Evet, onun dışında trafikten biraz bahsedelim. Ne dersin? Bahsetmeye gerek yok. Trafik yok çünkü. Trafik yok. Ya bu çok güzel bir şey. Artık arabamızı aldık. Bununla ilgili de video çekeceğiz. İkimiz de işte ben bazen okula giderken kullanıyorum. Atakan yine kullanıyor. Ya burada araba kullanmak çok keyifli. Bir stres yok. İnsanlar birbirine yol veriyor. Burada farklı olarak göz teması kurmak diye bir şey var. Kural bu. Kuralın bir parçası. Yani eğer siz böyle yürürken sizin gözünüzün içine bakan bir şoför gördüğünüzde bu bana yürüyor mu falan gibi Ne düşünmeyin. bakıyorsun lan? Yapamazsın yani. Aynen, bu zaten kuralın bir parçası. Hani sizinle göz teması kuruyor ki ben geçebilir miyim diye ya da sen ne yapacaksın gibi izin alıyor sizden. Gerçekten stres yok. Hani gayet rahat kullanıyorsunuz. Fakat biraz kurallar farklı, trafik kuralları. Senin izlenimin ne? Sen bir de trak kullanıyorsun. Benim bir tane panel vanım var işte kullandığım Ford. İşte. Evet, iş için kullandığım bir panel van araç var. Trafikte herkes birbirine saygılı, herkes kurallara uyuyor, tabela okunuyor, işte durması gereken yerde duruyor, gitmesi gereken yerde gidiyor. Merve'nin dediği gibi şoförler arasında ve yayalar arasında göz teması var. Orada trafik işleyişini aksatan en fazla dikkatsiz sürücüler oluyor. Mesela ben, mesela Merve. Hayat pahalılığı ya da ucuzluğu konusunda hani bence bu biraz göreceli. Bana göre burada hayat çok ucuz değil. Belki Victoria şehrinden kaynaklı olabilir. Bunu buradaki Kanadalılar da söylüyor. Gerçekten Victoria Kanada'nın en pahalı şehirlerinden bir tanesi. Toronto, Vancouver'dan sonra gelen üçüncü pahalı şehirlerinden bir tanesi. Ama iki kişi birlikte asgari ücretle geçinebilirsiniz. Normal bir hayat standardıyla ilerleyebilirsiniz. İş bulma konusunda neler söylersin? İş bulma konusunda gene şanslı olmalarını dilerim. Çünkü sıfır gelen bir insanın referanssız birilerinin aracılığı olmadan iş bulması zor. Biraz zor olabilir. Evet, yani şöyle, bu arada biz yine de geçici işlerden bahsediyoruz. Burada ilk geldiğinizde kendi deneyiminizi, kendi mesleğinizi çok yapabilmeniz mümkün olmayabilir. Kendinizi mental olarak Türkiye'dekinden daha farklı bir iş koşullarına alıştırmanız lazım. Geçici işler çok fazla fırsat var ama geçici işlerde de bir referansa ihtiyacınız olabilir. Bu referansı en azından ilk etapta edinmeye çalışabilirsiniz çevrenizde. Şimdi iş hayatı ile ilgili Atakan nasıl iş buldu, nerede çalışıyor, ne kadar kazanıyor, koşulları neler? Bunları öğrenmek isterseniz eğer aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Buna göre ayrı bir video çekebiliriz. Ama genel olarak iş hayatına baktığımızda Türkiye'deki gibi koşullar olduğu söylenemez. Yani bir yol parası denilen bir kültür yok. Öğle yemeği denilen bir kültür yok. Öğle yemeğini kendiniz beslenme çantası gibi bir çanta yaparak getiriyorsunuz ve burada çok yaygın bu. Bir kere sigorta gibi bir sosyal sigorta, sağlık sigortası gibi bir durum yok. İlk 3 ay boyunca siz bu şekilde çalışıyorsunuz. 3 aydan sonra ancak işte sigorta vesaire, o da şirketin inisiyatifine kalmış. Devlet bu konuda bir hani yaptırım uygulamıyor gördüğümüz kadarıyla. Demişken aslında tam da hani dedik ya, beslenme çantası, hani bu kültür çok yaygın. Bunu şuradan da anlıyorsunuz. Mesela benim okulumda adım başı her yerde, hatta Instagram'dan da takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür, mikrodalga var. Evet. Mikrodalgalar için yapılmış burada kaplar var. Hani böyle Walmart'ta falan satılıyor. Oraya yemeklerinizi koyuyorsunuz. Çok yaygın. Ondan sonra gidiyorsunuz o kapla beraber işte mikrodalgada ısıtıyorsunuz ve o şekilde yemeğinizi yiyorsunuz. Bir de şöyle bir gerçek var. Burada yani bizdeki gibi yemek kültürü yok. Yani İstanbul'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde çalışan bir insan çıkıp sıcak böyle işte ev yapımı yemeği bulabiliyor ama burada o kültür
olmadığı için her yerde fast food genel Evet, olarak. ev yapımı yemek diye bir şey yok tabii burada. Aynen. Fast food kültürü de çok yoğun olduğu için ve belli bir şeyden sonra da zararlı olduğu için insanlar evlerinden götürmek ihtiyacı duyuyorlar. Aslında böyle bir ihtiyaç var, bak böyle bir şey yapabiliriz, ev yemekleri dükkanı. Yani Olmaz mı sence? o kültürü buraya aşılamak birazcık zaman alabilir. Güzel ya, insanlar Neyse. burada keyifli. Onu söyleyelim hakikaten, yani burada en büyük gözlemlerimizden bir tanesi, yani güzel şeylerden bir tanesi, insanların hiçbir derdi, tasası yok. No worries. No worries. Aynen. worries. Onlar için hiç telaşa gerek yok. Endişeye gerek yok. Yani çok rahatlar. Sırada beklerken hiçbir şekilde şey değiller, böyle hani sabırsız değiller. Herkes çok hoşgörülü, kibar. Başka şaşırdığın bir şey var mıydı Ati? Victoria bölgesi için söyleyeceğim ben bunu. Victoria bölgesinde bayağı evsiz var. Evsiz popülasyonu evet, çok yüksek. Şaşkın olduğum bir şey daha, bu insanların kesinlikle dışarıdan geçen kimseye herhangi bir ekstra hareketleri ve şeyleri, Zararları yok taciz çünkü edici yaptırım durumları yok. var. Evet, yani bu tarz bir hareket ettiği zaman hapse atılabilir. Hani burada çok ciddi ve hiç esnemeyen kurallar olduğu için uyuşturucunun bazı çeşitleri legal. Uyuşturucu maddelerin bazı çeşitleri legal. Kimyasalların legal. da bazıları legal. Hani bu çok kötü bir şey. Bunlardan dolayı da olabilir ama burada Victoria'da homeless, yani evsizlerin olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi iklimin diğer şehirlere göre çok daha sıcak olması, sıcak iklime hakim olması. Vancouver'da da aynı problem varmış. Burada da yine aynı şekilde. Böyle sanki kendinizi film stüdyosunda gibi hissediyorsunuz. Ben onlara Walker diyorum çünkü gerçekten Walker gibi etrafta yürüyorlar. Bu üzücü bir şey tabii. Yani düşündüğümüzde çok şey var aslında ama bu videonun uzunluğu için bunlar yeter diye Yeterli. düşünüyorum. Hani sizin merak ettiğiniz bu konularla özellikle daha fazla detaylı bilgi verin dediğiniz konular varsa, işte bunlar ev bulma süreci olabilir, işle alakalı işte Atakan'ın işi olabilir vesaire. Bunlarla ilgili ayrıca tamamen o konuya özel videolar çekebiliriz. Ne olur hani beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdilik o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bu park tamamen ücretsiz arkadaşlar. Emirgan Korusu gibi girerken 20 lira 30 lira para vermiyorsunuz. Tabii ki. İspark kapıdan girerken para alıyor. Normal yayaya da mı alıyor? Yayaya almıyor. Arabayla girerken para alıyor. Yediğin içtiğinde bilmem ne yaptığında para alıyor. Tam araç yeri var. Şurada otoparkı var. Burada benzin pompasına anlatamam. Hangisini? Söylemedik. Ne? Havaya para alıyorlar. Ha, havaya. 1,5 lira alıyorlar $1,5 lastik havasına. Lastik havası normalde Türkiye'de ücretsizdir. Bütün hani Shell'di, BP bunlar ücretsiz hizmetidir. Burada gidiyorsun $1,5 veriyorsun. Sen neden bahsediyorsun? Öğle yemeği bile vermiyorlar be. Öğle yemeği yok, yol parası yok. Bir de devlet kesiyor sadece ücretten. Ne anladın o kazandığın paradan? Bak, buraya yazın laleler ekiliyormuş. Anladınız siz onu. Laleler geliyor şuraya. Lale en sevdiğim çiçektir bu arada. Lale. Bir de aksanlı martılarımız var bizim. Bak. Bunlar aksanlı ötüyorlar. Öt bakayım kuşum.